เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปกัตตะกอมนะครับอยู่ในกาตะคุ่มเลยกาตะคุ่มนะครับกาตะคุ่มเมกาตะคุ่มเมดูอิตาเลียนในรถนะครับแซวขนาดนั้นไม่ได้ยุ่งหูดีเลยแซวตอนนี้กำลังเดินทางกาตะกอมเนี่ยเป็นมองนี้เป็นมองที่ใหญ่ที่สุดของอิตาลีมันจะมีเรื่องข่าวพวกแข่งแต่มองนี้เป็นมองใหญ่ที่สุดมันเกิดขึ้นสมัยที่ที่เราชดเปลี่ยนเทียนนะเนาะตอนนี้เขาบอกว่ากันหนีต้องไปอยู่มองหันหนีต้องไปอยู่เรากำลังให้ข้อมูลไปหาเฮดพิซ่าอะไรอย่างเงี้ยมันแต่คล้ายๆว่าเฮดพิซ่ามันจะเป็นกฎหมายต้องหาของในการตะกอมก็จะมีหลุมบางของที่เราชดมองนี้จะมีอยู่ประมาณ5,000 คนก็จะมีประมาณ5,000 คนกัตตะกอมแล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสมัยเริ่มแรกของศาสนาจักรใช่เริ่มตั้งแต่จักรพรรดิเนโรไปจนถึงดาวินเชียนเนี่ยก็ว่ามั่วหรอกครับประชาชนต้องหนีไปอยู่ใต้ดินนะครับประชาชนใต้ดินนักบุญนี่ยังถือสินมาชนิดไปนะกำไปนะที่มีนักบุญตัวหนึ่งจะเป็นเล็กหน่อยเอาสินมาชนิดเสียเอาไปแหงโม่กำไปบ้านนี้เขาดันจับได้เอายังไปเขาอยากเปิดเบิ่งในมือน่ะนะกำไปเขาอยากเบิ่งที่ว่าตีจนตายนะแต่ว่าก็บอกแบบมือเลยสินมาชนิดแค่อยู่ในมือใช่ครับเล็กน้อยตอนนี้นักท่องเที่ยวโซซัสโซเซมาที่กัตตะกอมนะครับเราจะเข้าไปในประตูเล็กอันนี้นะครับเข้ามาก็กว้างอยู่รีเซิร์ฟนะรีเซิร์ฟพวกเราก็มากัตตะกอมนี่กัตตะกอมซานคอลิสโตมีหมดนะครับขี้คนก็มีนะครับไม่ใช่มีแต่ขี้หมาครับเริ่มชาติมาขึ้นมึงสิชาติไหนจะได้ว้ยเพราะตายล่ะมันพอแล้วมันโตขึ้นมันนอกเต็งเนี่ยมันคล่องมากไปต่อไปนี่ที่หลังสังกัดก่อนกับบอสลาดเอาไปชาติเป็นเนี่ยเราก็มาเพื่อที่จะชมกัตตะกอม ขออภัยเรื่องมันขึ้นจืดไป was the official Christian burial ground. There are Jewish catacombs, there are non-Christian catacombs, but this was actively used by the Christians from the year 110 to the year 313. And within that 200 years, there were more than 300,000 people buried in this catacomb. More than 300,000. And out of the 300,000, at least 1/3 were martyrs, they were killed. And the rest of them, even natural, normal deaths, they were all buried here because this was the official Christian burial ground from 110 to 313. After 313, Emperor Constantine gave the freedom of worship, so the Christians started burying the dead on the land. So the Christians stopped the burial in the catacomb, but they continued to come to the catacomb as pilgrims. With joy and freedom and celebration, they brought in precious stones and marbles and ornamentations. The catacomb became very beautiful and very rich after 313. But their glory did not last long. The warriors were coming to fight with Rome. The Goths, the barbarians, the Lombards, they were plundering and stealing and carrying away the valuables. In the due course of the robbery, the catacomb was destroyed from 450 till 817. For about 300 years, the catacomb was constantly vandalized. And so the Christians found very difficult to maintain. Ultimately in 817, when the so-called barbarians destroyed the catacomb, Pope Paschal invited the Christians to gather their remains from here and rebury them in different spots in and around Rome. So from 817 to 822, 6 years,
They did all the reburial and the catacomb is empty. And after emptying the catacomb, the Christians shut down all the 90 entrances to the catacomb and all the light shafts, and they shut down the catacomb in 822. After 822, nobody visited the catacomb. Officially, it was abandoned. Okay? I'm okay. I'm not okay. เดี๋ยวไปฟังเสียง อันนี้จะแม่นมากันอันนี้ก็ดูเขียนเลยเป็นคำฟ้องงานบ้าน แม่งบัดนะ แต่ว่าซบเขาออกไปยุโรป ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ นะครับตะกี้นี้ประมาณ3,000 ตัวต่อไม่เหมือนช่องๆเลย แม่ครับ Yes, just stand wherever there is space. I shall give some information because there's a group that has gone just before us. Till they clear the next room, it's no point in wasting time behind them. So let me furnish you with more information. You will see the shafts, the light shafts. Can you put it on the side with the red lights? Okay, so when you come down, you'll see the light shafts. They were all made in the beginning when the catacomb was made. All that is dug out is sent. No recording. Okay. Okay. So they were using the shafts. They were sending all the soil through the pulley, and they spread the soil on the land. So the whole catacomb looks like a mound. So there's no stagnant water because of the shape. Okay, though you don't notice when you're walking, but from the aerial view you see it's like an egg. So there is no stagnant water on the catacomb. Even there is heavy rains or floods, there is no stagnant water. It goes to Via Appia Antica and Fossa di Athena Road, and the catacomb is like a bald head. Okay, like the American eagle. Bald. So as I was mentioning, the catacomb was emptied in 817 to 822 and abandoned. Later, after 1,000 years in 1849, when an archaeologist, Giovanni Battista di Rossi, when he discovered, he used the bricks. So wherever you see the bricks are archaeological restoration. The rectangle is the shape of the tomb, but they filled with the bricks to keep up the shape and to reinforce the walls. And the plaque tells us the year of the restoration, 1854. So from 1850 till 1894, you see the plaque. Okay, part by part they did the restoration. Wherever you see the fiberglasses, they are all protecting the early Christian graffitis. Because there are modern visitors who really leave the graffiti.มาเพื่อจะหลง ลงแล้วเนาะตัวมา2 คน สิได้ลงน้ำกันสิได้ไม่มู ลง2 คนนะ สิได้ไม่มูหรอก บ่มีไก่นะลงหมดอุ้ย ไปสัมผู้ไปเรื่อยๆตัวนี้ จ่อไปเรื่อยแล้วครับเป็นอาณาจักรใต้ดินนะ ใช้ชีวิตในพันคนเนาะเขาใช้ชีวิตอย่างนี้เลย แม่นล่ะ บ่ได้ขา ขึ้นไปก็ตายแล้วนะ ตาย แต่ก็หัวเป็นกิจตังก็ขาตายนะ ส่วนใต้ดิน เขาก็ต้องมีสำรอง ก็จะมีคนขึ้นแพวอยู่ ก็มีพวกบนดินพวกแต่เวลาไปทำพิธีอย่างก็ต้องอาศัย เฉพาะเวลาทำพิธีจะเป็นอย่างนี้ ยังไม่ใช่มาเปิดเผยเลยส่วน
ไม่เขาห้าม คิด You're not allowed to ที่แบบนี้นะคือมันเย็น จับได้อยู่เลย เราไม่ได้ เป็นหลุมศพก็หามทายก็หามทายรูปอืม เสียหายเขาแย่นะหายเลย เป็นไงหายนะรถของเข้ามันแบบมิดอิ่มสิบนิดจังเลยก็มีสัตว์นี่พระแท่นบ่โอ้เป็นวัดข้างล่าง All right. Do I see the last one in our group? Yes, the children and the parents can come in front. Allow the children and the parents to walk in. Yeah, the children and the parents can occupy the front rows. Yeah, bring the children in front. Is the children in front? Yeah. Okay. All right. Yeah, allow that boy. มันเป็น the children นะเป็น You babe can be there. The mother and the child can be there. You be the last. Okay, you can stand free now. So out of the 300,000, there was 16 popes buried in this catacomb. So all the green highlighted popes are buried in this catacomb. The pink highlighted ones were buried in this room. So this was called Crypta de Papi, crypt of the popes. Okay, so the names here also correspond there. And there was Episcopo, Lucius, Euticianus, Episcopo, Fabianus, Episcopo, Martyr. Episcopo means bishop. Only The bishop, of Rome episcopus. is considered the head of the church, the father of the church. That is the word Papa, Pope. So Papa is only an affectionate term. The official term is Episcopo di Roma. Because St. Peter was killed in Rome. St. Peter the Apostle, he was the leader of the other apostles. So therefore, when anyone succeeded, St. Peter became the head of the church, the leader of the church. Now the tombs are empty because they are all buried in different spots. I can give you a list of names of the different spots, but at the moment no need to think about that. The pillars are dating back to the 4th century when the catacomb became very rich and very beautiful. Alright, the bricks are archaeological restoration. This is the original. อากาศร้อนที่ขึ้น Let's อากาศ visit เย็ the นจะ tomb ต้อง of มาแทน Saint Cecilia. She is called the patroness of music. If you have questions, just hold on. Let me explain everything. At the end, I will give time for interaction. โอเค มาถามเลยว่า ช่วงที่ถือเป็นพวกอยู่ในนี้นะครับ อืม วันนี้อยู่ในวันที่กันเนี่ยซองเนี่ยเขาเอาเมื่อ ตอนนั้นมีวัติกันหรอบ่ ท่านมี วัฒนี ต้องศตวรรษอะไรเนี่ย3,000 กว่าปีแล้ว คือมีนะบ่เขาจือบ่ได้เว้ยประวัติศาสต ท่า ร์ นมีครับ วัติกันมันภาษาจะเมื่อสั่งมาโลมไปตอนไหนตอนมันเป็นยุคก็ต้องไปศึกษาใหม่เลยเรื่องหมดละอาจารย์ไผสอนประวัติศาสตร์เฮาว่ากระดวนอ๋อ Take the back rows. The children can come this side with the parents. Yeah, the mother can accompany. Okay, so we are at the tomb of Saint Cecilia. Saint Cecilia was a Roman. อืม Now, are you part of that group? Please, those who are from the other group, please go ahead. พอให้ The Spanish group, please go. อินเดียนั่น Go คือพวกจ้ะ ahead. เป็นตัวอย่าง Español. Ah, chévere, Brasil. Ah, okay. So, we are at the tomb of Saint Cecilia. She was a Roman by birth, but she became a Christian. So the Romans were very angry. They went to her house, they tortured her, they put her in a hot tub and they tried to kill her. And she was not dying, so they put her out, they put her on a wooden plank and they cut her neck. And all the time she was saying, I will not give up my faith. I believe in one God, the Father, Son, and the Holy Spirit.
the Trinity, one God and three persons. That's how she died. And they buried her in the year 230. But in 817, when they were reburying the remains, they opened the tomb, they found her body intact. Her body was not decomposed. So they shifted her from here and reburied her in her own house in Trastevere. Later, they went to her house, they opened the tomb, they found the body still intact in 1599. So Cardinal Paolo ordered for a statue to be made when the body was right in front. That's how we know the detail about her. This is how her body was found in her house when they opened the tomb second time. And the big church of Sicilia and the original statue is in Trastevere, across the river Tiber, Trastevere. And house is below. In the house, in the crypt, her mortal remains. Everything is in the same spot. And this statue is given to the catacomb by a family called Edith Cecilia McBride from New York. So they're gift from US. 1930, the original 1599. But the portrait was done when she was buried here, Saint Cecilia, and Pope Urban baptized Cecilia. Jesus Christ is presented as the Word of God, and the mark is Sebastian, Quirinus, Polyphemus, the cross, the lamps, and the right shaft. All this were modified in the 4th century after the freedom. Many were coming to pray here, so they had to widen up this room and they modified it after 313. Okay? Okay. Alright, you can move this side. The children and the parents come with me, and the rest can follow them.เอาเข้าไปไปโอ้เขาผ่านมาแล้วจ้ะเขาบริษัทเลยจุดตัดเลย ลงโลกถึงเอาไปไว้บ้านคือ ประธานเขาหรือสิโลทางสุดแล้วได้สูดเดี๋ยวไม่เห็นซึ่งมันเป็นหลายปีได้ทำเลยเพราะว่าเสียเปลี่ยนเป็นหลายร้อยปีเลยตัดต่อมาห้ามถ่ายนะทำอะไรไม่ได้เอาเสื่อมกันหมดเลย Alright, so in this catacomb, we have 4 levels. The first level is above. We did not go because the entrance is elsewhere. The staircase by which we came has brought us straight down to the second level. The third and the fourth level below us. Okay? And the oldest tombs are in the first level. The new ones are in the fourth level. So therefore, you don't need a ladder to go up because the old tombs are always on top and the new ones are made down. So the floor is dug down little by little. You don't need a ladder to go up because that's what was done first. What is done is done. And the burial used to be very, very simple because of the persecution. Sometimes hundreds of bodies were brought. They have to be very quick. So they have to wrap the body with white cloth and place the body directly into the tomb and seal it with a slab. So all the tombs were closed. That's what were destroyed by the barbarians and the various warriors. And there were names and information so the family members can visit the tombs. And also the small ones referring to the children because of frequent wars and lack of medicine. So we see small tombs referring to the children. And we also have rooms. The whole family was buried in the rooms. And we have some large table type of tombs. When the family was killed on the same day, they were buried in the same large tomb with an arch. So the arch indicates that they were martyrs, they were killed. So we know that hundreds, thousands martyrs
by the shape of the tomb. Okay. Okay. All right. If you walk through all the 4 levels and if you stretch it like a single long gallery, it measures about 22 kilometers. It's a huge catacomb. We take the visitor just to show 1 kilometer because it's not มัน possible พา to กูยาว walk หลาย along. บ่ได้เลยไปช็อตคัทนะไป ดีแล้วยี่สิบห้ากันไปพันหนึ่งพอ มาร์กมันบ่ไหวแล้ว เราเฮ็ด ตัวอยู่ท้ายห้ามบ่ใจเย็น ไปเลยไปที่ตู้ ๆไฟก็ยิง And ask out of respect that you don't take photos, and that's all you guys have done, take photos. Respect, guys, respect. โอเคขอบใจได้ไหมยายเด้อ เนี่ยไม่ใช่ที่เว้ยมีผู้ผิดผู้เดียวเนาะหน้ามี ดาดูเลย เชิญตามสไตล์อ้าวนี่ respect team นะ ขุดหลุม งัดเข้าที่สุดมันบ่นั่นน่ะ กินมันบ่ออก เขาซีนไว้เด้เขาซีน เขาผ่า เขาก็ปิดไว้เขาปิดไหมถึงว่าเขา เอาผ่า ใส่อันนี้ปิดไว้บ่เขาปิดฝาเลย ปิดฝาเลย เห็นมาเขามาขุดออกซื้อ ขุดกระสีนี่แต่กระดูกนะครับ สำนักนะได้ห่อหนึ่งทันที อากาศมีอะไร น้ำหนาวมันก็บ่หนาวเลยล่ะมันอยู่ข้างล่างอยู่อากาศคงที่เนาะกระตะกุ่ม เก็บไว้ ตัวมัดไว้ บริถือมานำไว้สิได้เขาเจ้า ผมว่าคือสิเอาออกไปบ่เบิดดอก เมื่อเขาเจ้ามันเนาะเขาเจ้าสแกนเลยเด้ มีเครื่องสแกน อ่า เมื่อคืนนี้เขาสิอัดไว้ที่เขาเนาะเขาขุดเอาไปแล้วอัดไว้ที่เขา ถ้าไปกันมันถล่มแล้ว ขุดเอาแล้วอัดไว้ส่วนไหนมี เป็น ซื้ออ ภา ยู่ ษา ตัวไหนมีซื้อ คล้ายๆเป็นภาษาโรมันอักษรโรมันเป็นกรีกว่ะกูสิบ่หลงทางกูเลยสิต้องเรสเปคด้วยนะครับเราต้องเรสเปคเขาไม่ถ่ายเราก็อย่าถ่ายนะครับ แต่ผมไม่ได้ปิดจะขึ้นระบัดนี้ได้ยังไง ร้อยแล้วนะ โอ้ย ถ้ายางโลนึงเขาเฮ็ดดีก็ได้ ก็อย่างนี้ ชั่วโมงนะครับ มันเป็นนอนใส่แต่สิบ่นอนเจ้าสิบ่ พอดีนอนได้เด่น ของเขานอนนะเขาอยู่ ก็นี่แหละคือเสียงเสียง เดี๋ยวเลย เอานี่สอง ห้องเลยนอนทาง พอได้นอน ช่องนะดีเป็น อันนี้แหละอาจสินอนเนี่ยแหละบัดยามไปปิ้งขนมปังเฮ็ดในบ้าน เด้มองเห็นได้นะ อืมกระตะกุมมีหลายสันเนี่ย แต่ว่ามีทุกไต่ทุกไปอีกครับ แม่นแล้วทั้งเทิงก็มีทั้งแต่ก็มี ว่าน้ำบ่พอแลนก่อนแต่ก่อนแต่ก่อนไปทำไมเขาจะมีนี่อุ้ยมีตะดมเนี่ยใส่ ของโบราณ ใหญ่หมอก็บ่ไว้นี่นั่น ของโบราณ แล้ว ใส่น้ มาตะกอน สมัยโอ้ยมีขาได้มันหลายพันปีแล้ว มองอยู่ของเทคนิคของนอน นี่เนี่ย มองอยู่เป็นของความสุขเลย ำฟังโซคือกัน แสดงว่าพวกอยู่กันนอนเฝ้าศพไปนำ นอนเฝ้า พวกย่านผีนี่สิแล้วสารแล้วเนาะอยู่ก็ได้แล้วต้องขึ้นไปให้ กลับเลย ต้องทรยศต่อความเสื่อม ธรรมดาเลยเงินก็ใช่ ถ้าตัวใช่เห็นนะมันบ่ธรรมดาเห็นรู้แล้วมือแล้ว โอ้แล้วก็เหมือนนะสร้างความมาแล้วในสำเร็จเอาตัวนั้น Just for the information, these were family rooms. And once the variant was over, they used the wet plaster on which they painted, so they were frescoes because they were done on wet walls. And these paintings, you can
keep moving when you're watching, I can keep talking. So these paintings were of Bible stories and the sacraments. So the rooms were called sacramental cubicles. They were like small catechism classrooms, because those days they did not have the written scriptures, so they used the images, the symbols, the paintings to teach, to impart the Christian faith. And so they became very essential source for the Christians. Okay, so they are repeated everywhere. If I take you to the 4th level, we see the same painting. So anywhere in the catacomb you can see the paintings, and they can explain about the Christian faith. Yeah, you can just keep walking so that those behind can also see the paintings. Yeah, especially that room has got good lot of paintings. Are the lights burning inside? Anyways, those days they could not use the burning torches for light. Instead, they used to use the oil lamps. So you saw the broken jars, the big jars of olive oil kept everywhere. And the oil lamps, you come and see, they are displayed in the closet. In fact, those days they were keeping this oil lamps in the small holes. You see small niches by the sides of the tombs. So they were for keeping the oil lamps. So throughout the day and night, they kept the oil lamps burning because of the theology. Christ is the light. Keep the light of Christ burning. So they kept the oil lamps burning. And if you go to the churches, especially the Catholic Church, they still follow the tradition. They keep the oil lamps burning very close to the tabernacle to indicate the presence of Christ. Okay? When you come up, you can see the oil lamps displayed here. oil lamp เป็นตะเกียงไม่มีนะ This one price is right กันมานั่งเขียน painting แบบภาพเขียนภาพวาดต้องเท่ากันยังมีคล้ายๆเพียไปมาวิหารก็คือต้องมีภาพอย่างนะโอ้โหเป็นอาณาจักรลัดตะเกียงน้ำมันว่าจะไต่ร้ายก็ไม่ได้พ่วนการระบายอากาศนั่นก็ว่าห้ามผักห้ามเขาด้วยเช็คง่ายบอกมาเดี๋ยวบอกเขาจะพูดข้างห้องยาไก่ไรไม่ใหญ่ไปทางไหนนี่แหละหมองนอนเลยเป็นบ้านเขามาต่ำด้วยบ้านมาต่ำนอนโกนต่ำนอนโกนเอาไหมเดี๋ยวใหญ่หน่อยไปหอดใส่หรอโอ้มันมีกล่องก็จะจับห่อเลยป่ะเกมด้วยครับตัวแล้วมันจะเอาลงออกนี่เขามอนิเตอร์เขาอยู่บอกเขาอยู่กูเป็นกูไม่กลัวตาแบบ
ว่าต้องมาหาพ่อใหญ่ดิพี่ว่ามันไอ้ยี่นั่งทั้งหลาย ย่ายนั้นเป็นใส่ซึก หลวงเข้าหลวงคนเดียวไม่มาลงเลยหลวงทางกันเลย อยู่กันแนวใดเนี่ยนี่แหละเป็นหมองอยู่เนาะ มันซบเป็นกันไกลๆกันมองอยู่ข้างหลังซบเดียวกัน เป็นตะยานผีไว้ จะไปบ่ายนี่แหละไม่เย็น not touch ตัดชิงอยู่ตัดชิงโอ้เนี่ยผู้ใดเป็นไล่มือใส่ กระดูก เอามือไว้ว่าง ก็เจ้าไปว่างขอพรนะ ทับลายมือ โอ้ยมันก็บ่หลงทางแล้วเขากันบ่ให้ไปใส่เนาะ เพื่อต้องไปต่อเฮ็ดจะได้อุ่มหลงโอ้บ่ให้ความเคารพบ่เลยสเปคเลย มันได้สเปกในมันได้บ่าย เพราะว่าดินมันติดมือไปนำเด้มันต้องได้สเปคเอาเลยสเปคทีมนี่ล่ะนะ เพิ่มพื้นที่ไหนพื้นประเทศขึ้นขึ้นทุกอย่างขึ้น เป็นหินน่ะนะเป็นอันนี้ ต้องมาใส่ไม้ต้องไปตู้ เราเมื่อกี้แล้วนะ ตัวนี้มันตัวนี้มันซีเมนต์ ถ้าเป็นบวกเพราะว่าเป็นอะไรกันลื่นเลย ทางบวก มันคือประทับสมองเลยวะเฮ้ยประทับสมองเลยวะ ทับแล้วเนาะบ่ได้สเปคนะ ประทับทุกที่เลย ล้มอะไรล้มที่ตรงข้างเราไม่ได้ สวยเนาะทำพิซซ่าพร้อมนะโอ้นี่แต่ห้อยมือโอ้มันเลยเอกตรงไหนเราสิว่าตัวท้ายรูปเลยใหญ่นะ You're the last? Yeah. Oh, okay. All right. This particular soil, the children were commenting how that is not collapsing and all that. This is volcanic type of soil. It is so strong in acidic property, and also it is very sticky and clayish, so it doesn't collapse. And the only problem they had was when it dries, when it is oxidized, it starts drifting little by little drift. So they plastered. Actually, the whole catacomb was plastered that time. The white kind of a thing. That is what it was. But when the barbarians were destroying and taking away the slab, sometimes they carry the slab and sell it out. So the plastering also collapsed. And so the archaeologists were not sure if the walls will be strong. So they used the hard stones and bricks. They are all archaeological addition. Before there was no stones and bricks. Okay. And this is so strong in acidic property. So when the body is placed inside and sealed with the slab, so this wall, the soil, because all that is also put back inside, so it interacts with the body and eats up the whole body and disintegrates the bones. And therefore, there is no decay, no worms, no smell. It eats up the whole, it drains the whole body, so there is no organism can survive. No worms, no rats, no bats, no reptiles, and so no smell. And also the aeration is very good because of the 4 levels. We have the light shafts. There are 50 light shafts, and in the 4th level, the corridors are very large. So when I came in 2006, I used to go often to the 4th level. There was an archaeologist called Antonio Baruffa. Antonio Baruffa was a Salesian like me, Salesian of Don Bosco. He used to take us in the morning. He used to see a small part in the 4th level and come back by afternoon. It takes nearly 3 or 4 hours every time we go down and come. So it's a huge catacomb. I can show how the landscape you can understand. It's really very big. Yeah. This is the landscape. You see, it starts with St. Sebastian's catacomb. That was much earlier than our catacomb. That was a cave.
Everybody used the cave. So when that was getting filled, this is totally man-made. Only Christians are buried here. That was open to all. Sette Kese Fosse Adyatina Road, Domine Kova, this church, and Viapi Antica. The whole land is 90 acres and 4 levels. So if you walk through all the 4 levels and stretch it like a single gallery, it measures 22 kilometers within the catacomb. Within this, 22 kilometers within this landscape. They cannot go outside the landscape. They cannot make any tunnels. They cannot connect. Though Sebastian is very close, not connected underground. The Roman law was that they cannot go beyond the landscape any underground. So the visitors now, they come to the red spot to buy the ticket and enter the catacomb. I can show you the corner of the second level. So we are in the red spot. You can see here. So we came to the red spot and then we keep walking few corridors. Every line is a corridor. So we go few corridors, then we go out. So this is the only spot that we are all visiting. The red spot, you see? The red spot. Yeah. All the visitors are seeing only the red spot. This is all. Because it's so huge that we cannot go more than we can go, it's intact. There is nothing different. Except the 4th level, the corridors are very large. Yeah, so the 4th level, the night shaft goes there and supplies air. So in the morning, from the 1st level, the air moves out. It draws air from the 2nd and the 3rd. So the fresh air is coming from the 4th level and coming up. That's why it's always fresh. All the polluted air has to go out by force. Yeah. Okay, only very rarely we use this totally closed up, but all the rooms have got openings. So even if you stay in the rooms, you don't get suffocated because the aeration is throughout. All the catacombs are completely having the circulation. So there is no stuffiness anytime, anywhere in the catacomb. This time, unfortunately, all the rooms are used. They are all celebrating Mass. So I could not take you to other rooms. This is the last resort. I brought you down at least to show the small things. One more thing that I want to show. This is the Aurelian Wall, the city wall of Rome. Since no one was allowed to be buried inside, there are 56 catacombs are there outside. 56 of them. 40 are Christian catacombs in this. 40. Okay, the rest of them Jewish, non-Christian, every catacomb is there in the 56. So we are in Calixtus. This is Sebastian, Domitillus, Priscillus, Agnes, Calapodio, Pancras. So they are all very popularly known, so highlighted these catacombs. And anyone from London? They might have heard of the St. Pancras railway station. That same saint, okay. Saint Pancras. All right. I wanted to explain to you about the paintings. When we finish the visit, when we go out, outside there's a big bookstore, you know. You saw the bookstore where you bought also the ticket on right side. And on the left side, behind the bookstore, the panels are there. I want to use the panels and explain to you because it's too stuffy if you are standing long time. I will, when we go out of the staircase, make a right turn, U-turn, and then we just walk behind the bookstore. I'll explain the panel. I'll take only 3 minutes, but it's very informative, very nice for you. I'll explain about that, okay? Okay. I brought you straight down because there are so many groups today. So if we explain that and then when you come down, by the time we come, the catacomb is packed, nobody's moving. So we came first. We were เดี๋ยวไปเจอเรา we were ใกล้ behind กัน the เดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังเขาไปเนี่ย Good that you saw the thing now, fast because you okay. So are you okay to have the explanation on top? Any other thing that connected to the นี่มันคือติเกตตัวเลย Otherwise, we can, when we after the explanation of the painting, you can ask me questions. ที่ร้อนอะไรนี่คุกก่อน โอเคโอเคทำไมเดี๋ยวเขาจะออกมาก่อน Thank you. Let me walk in front so we can move. Thank you very much. Yeah. Let's go เอาไปไม่ได้อยู่ทั้งหน้าบ้านไปก่อน ขึ้นแล้วให้ขึ้นแล้ว อ๋อขึ้นละ ครับแล้วพ่อแล้วพ่อทุกส่วนหลายมันอยู่รถมาเลยมาถึงบ่ไหวเลยแอล
จะสีขาวกูจัดเอาเป็นลายต่างหมดเล อื ย มมันความ Oh, you want to come again? Oh, yeah. You have strength to go up and down twice or thrice because it's quite tiring. But we got used to.